Dzień dobry wszystkim, a właściwie dobry wieczór. Witamy bardzo, bardzo... No dobra, kto chce odpowiedzieć na dobry wieczór? Dobry. Witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i młodych artystów, i tych, którzy są za kulisami, tych, którzy są na widowni, tych, którzy przyszli do nas z innych zajęć. Przede wszystkim witamy też bardzo serdecznie rodziców, dziadków, kolegów naszych artystów, którzy dzisiaj się zaprezentują, a będzie to jeden zespół teatralny, jeden zespół taneczny. Zaczniemy od zespołu teatralnego. Jest to nowa grupa. Co? Może tak trochę głośniej? Oj, daj spokój, nie stresuj państwa. Państwo znaleźli się w niebezpieczeństwie. Ja nie rozumiem, co państwa tak bawi. Czy ja mam coś na czole narysowane? Dlatego powiem to tylko raz. Jesteście Na terenie gangu dziewczyn! No, teraz okazali nam trochę szacunku. Nasz gang powstał wiele lat temu. Proszę nam wybaczyć, ona się jeszcze uczy. Weźcie Co za jakie tu są bardzo rygorystyczne. Bohater nie czuje się dobrze w twojej bajce. No niestety, muszę cię zmartwić, ale to dopiero początek twoich kłopotów. Kopciuszku, Masz tego dość. Cisza! Zajmij się zeszytami i przepisywaniem lekcji swoich sił. Kopciuszek przeniósł się do współczesności. I jak się okazuje, wcale nie jest mu łatwiej. Koleżanki z klasy, a może złe siostry, No nic nie robię. Ale teraz? No dobra, mamo, wracam do domu. Tyle razy prosiłam cię, żebyś przychodził punktualnie. Oj, mamo, no. Tak, nie no. No tak. Weź mu coś powiedz, bo ja już nie mogę. Czyli wszystko tam było